Jezu. Co jest? O, sorry. Po prostu aż tak ci się... Hej. Spokojnie. Przepraszam cię. Dobrze, przeprosiny przyjęte. Mette la mano sulla bocca del nemico. Madonna santa stamattina. Chyba się okres gryp zaczyna. Trzeba się szczepić. Co? Trzeba się szczepić. Ale podobno jak się człowiek szczepi, to później odporność spada, coś takiego. O Jezus Maria! Co się stało? Chyba opryskałeś mnie. O Boże, przepraszam, ochrokałem panią? Tak. Chce pani kosteczkę? Jezu, przepraszam. Ale kultura osobista zajebista. Testa cazzo. La peggior Ma che cazzo fai? Sei coglione? La peggior Imbecille. battaglia Ma c'è sto coglione. le stessi del partito. Aż! Aż! Oj, przepraszam. Ochrokałem panią? Trochę. Ojej, to przepraszam. To nie tak tutaj. Przepraszam. Wie pani, zima idzie. Grypa, okres. Salve. Aż! Oj! O, Jezus Maria. ale mi wzięło. Cioè, ne scusa, capito? Me lo basta la faccia. Cazzi di zingari di merda, sono uguali. Levavo tutto, non è che dici scusa, guarda, ho fatto un piede. Ah, mi venga tranquillo. Sì. Non dici niente, ma che cazzo fa? Ho scherzo sopra la cosa, cammina per la sciuppa. Cammina che ti sciuppa a testa, cammina che ti sciuppa. Cammina! Ti sciuppa a testa! Cammina! T'ammazzo! Cammina! No, non è esperimento, ammazzo! Cammina! Cammina! Cammina che t'ammazzo! Cammina che t'ammazzo! Cammina! Cammina! T'ammazzo! Cammina che t'ammazzo! Cammina! Come on! Come on! T'ammazzo! Cammina! Cammina!